Pamirsa, pemerintah Kota Denpasar nyanggra becik indik pamungkahan mall olih pemerintah. Yadiastun asapunika krama kaaptiang setata nyokong pangupaya pemerintah malarapan disiplin laksanayang protokol kesehatan tur anutin samian pawarah sane sampun mamargi. Wali Kota Denpasar I Gusti Ngurah Jaya Negara maosang yadiastun kantun ring tengahing PPKM level 4, sane kantun kaselehin olih pemerintah pusat, inggih punika ngenenin panglimbakan kasus kabupaten kota utawi provinsi. Pamekas ring Kota Denpasar, kasus aktif kantun 3% utawi 900 kasus, pasien kenak wenten 94%, nglangkungin nasional tur wilangan krama padem 2,4 utawi ring sor nasional. Raris indik anceng vaksinasi sampun 140%, langkungan 70% sane kabuatang antuk ngwentuk herd immunity. Nyelehin kawentenan wilangan inucap, Pemkot Denpasar ngaturang parama suksma sangkaning pamungkahan mall antuk mawates sampun kakawitin sane pinaka jalaran sajeroning nglimbakang ekonomi ring Kota Denpasar. Nanging krama kaaptiang setata ngwantu pemerintah majalaran nyumekenin angga nglaksanayang protokol kesehatan antuk nambakin panglalah kasus anyar sayan maweweh ring genah wisata wiadin pusat-pusat perbelanjaan. Pemkot Denpasar rauh mangkin setata nincapang pamargin sosialisasi aplikasi Peduli Lindungi sane sepisanan pinaka silih tunggil prasarat krama rikalaning jagi ngranjing mall-mall wiadin wisata. Kalau pengawasannya itu memang sekarang kan, di mall-mall itu kan kita kan ada satgas. Harapan kita di mall-mall nanti juga kan ada aplikasi Peduli Melindungi. Itu kan ada indikator yang untuk mengukur itu. Artinya prinsip kita itu kan kami juga ada tim yustisi untuk dari sisi penegakan daripada prokes. Semua kita. Jadi tim yustisi akan, ya, ada yang monitor terus semua. Ya, tapi harapan yang terbesar bagi kami, masyarakat Denpasar, mari kita mengawasi diri kita sendiri, membantu pemerintah agar kita bisa cepat pulih gitu. Kita butuh dukungan bersama. Yang terpenting itu pengawasan dari diri sendiri. Kalau kita sudah merasa nyaman, merasa sehat, kita harus keluar dengan prokes. Itu intinya di sana sebenarnya. Apa sih, Pak, faktor? Sajeroning nyelehin pamargin protokol kesehatan ring mall-mall utawi genah wisata, Pemkot Denpasar taler pacang nyarengin seselah inucap malarapan aplikasi Peduli Lindungi, taler nedunang Satpol PP miwah Satgas COVID-19 ring suang-suang mall. Riasa Bali TV.